Men tuni Bapak jemput Mama dija lagi? Oh, Mama lagi ke salon. Ngapain? Oh, kimbrat. Krimbak. Ke salon ngebuatnya krimbak. Ane Mama. Nah. Tanggung beler. Adi gamelan menék bia, ha? Sudah. Oh, benyah nasné. Benyah, benyah, makena petalang cai, cai. Ada kita kipak lem. Beda, Ci. Ada siapa iban cini mai, Ci, mai udah ngikat, Ci, wak pergi nang. Bunga gamelan lu. Iko, betul ujung mesti kipak-kipak kok apa boleh. Gamelan apa tuh? Gamelan khusus cai. Gamelan cang lah. Apa gamelan apa tuh? Ané mara tuh. Oh. Gamelan angklung. Oh, gamelan angklung. Men. Jelas gamelan angklung, gamelan apa tuh? Jelas gamelan bangké. Wah. Tegan wong bangsat itu. Tadi lemah soleh, timpal-timpal cang kok nyama gamelan si bangsat yang ke maksud cini. Nyaruang sing bisa ngigal si penabuh belian ci lemah beler. Cang sing bisa ngigal, men, mula saja. Cang sing tamat sing asing, sing tamat sing kokar. Yén cang ngigal, pang sing menyalahi aturan to. Bungut sing nyalahin aturan, mutu luung tabuh sing igelan ibu bedik. Mutu luung tabuh, men, men tabuh angklung, tabuh apa? Bangké. Ada bangké ngigal kéné. Makeneh nak kéto, Bang. Da cang paksana. Anda manusia, saya pun juga manusia, to. Sama-sama manusia, tapi beda pemikiran Anda, latar belakang kepribadian beda. Jangan dipaksakan kehendak seseorang, to, Bang. Nah, sing ngomong. Sing ada ngendah memaksakan kita nak uli pidan uling tuni. Aduh, makasih sudah mau. Ya. Tolong. Nggih. Tolong ambil. Nggih. Ya. Nggih. Niki panggung nek lak bukan ngorto kenten nggih. Semua, Pak. Nggih, nggih. Nggih, nggih, terus, terus. Aduh. Sampaikan ini. Bungut ini sampaikan, sampaikan uling, uling tuni kudang pergina ada dini. Barong makenap jauh pasal pemagamelan. Konyang pergina ngigal. Konyang pergina ngigal. Emang. Aja gale-gale gamelan. Ngigal. Ngigal. Uli pidan gitu. Uli pidan gitu. Uli itu uli pidan. Beda. Yén cang uli pidan aja pergina, mungkin yang tabuh cang sing cang ngigal. Oh, ci uli pidan ada tabuh sing ngigal. Maaf nah, penabuh, Anda penabuh, tamatan asli atau kokar, jangan tersinggung. Maksudnya? Yén tiang dadi pergina uli pidan. Uling pidan dadi pergina mungkin aing tabuhé sing ten ngigel. Tuh coleh cangé dadi jelema. Uling pidan sing ten ngigel. Sing ten ngigel. Tidak ada unuk pergina sing pergina apa maksud sing ngigel? Drama gua. Hah? Ini sing ngomong anjingan. Anjingan pencinta drama gong, anjingan getakan susah hebat, yes. Main-main. Oh, yang drama sih mesti ngigel. Yang drama sih mesti ngigel. Nah, coba contoh. Iya, cang. Nah? Contoh. Drama gong. Cang ngigel. Nenu, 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 Pak Biong, sucap. Oh, oh. Halo. Nawagang dadane semeton Ari Sentong, titiang drama gong. Ding, kena cayu, Pak. Mari gamel. Ya, bang, jat, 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 jat. Sarudin. Eh, prena bangsat iba. Woi. Ci ngomong sing nawang, lah, dija ci ngigel, dija ci ngigel. Patut itu di rumah sini ngigel di Klungkung ngigel né anjingan. Arya Sentong né konyang berpendidikan né seni-seni konyang. Oh, tumbén ci melang matur pang seken. Bengong ci urin cang bi. Lemah beler melang matur apa petang ci bangsat. Mara besu ci dengkak-dengkik penabuh belian ci. Awak tumbén mai melang, swastiastu, udah matur pang seken awak tumbén. Awak tumbén. Men. Swastiastu. Melang ngomong tuh. Melang ngomong, nah, dia cang orina melang ngomong, nah. Engkén. Nyén tumbén, man. Mun cai tumbén? Cang tumbén. Engkén. Nang ida dané di anjingan. Hah? Matur. Matur. Nyén tumbén. Cang tumbén apa cai tumbén? Sing mabading guminé. Bangké ya. Nyén cang orang tumbén, nyén cang jeng jeluksuk mai. Jeluksuk. Bandel. Wih. Tak mung biasa ngajanang PAUD dengan jak luksuk kén Pétruk. Kalian mai jani nu getakan, beh, bangké. Pidan sing ada kéto. Ci nemu beler ci, main apa orang ci nemu ngomong, ci ngomong, ada bisa ci apal daerah dini ci jak cang uli Bangli? Apa? Ini kan pidan. Klungkung nih. Klungkung. Cang jak uli Bangli. Cang, cai uli Bangli. Ada bisa apal daerah sini. Apal bencang. Hah? Masyarakat Klungkung. Pencinta drama gong, dong enak-enak. Oh, karena daerah apalnya karena ci saya ngigel drama. Ngigel drama gong. Oh, gitu maksudnya. Bener. Oh, berarti bilang terus ngigel drama. Jero cang bejak peteng sebilang peteng, cang ngigel kemu mai. Drama gong. Mudah mata kol cici. Nggih. Kalender, bulan kuda mesti tanggal. Umum dah, 30, 31. Umum? 30, 31. Onyang. Robah. Robah nggih. 35, 40 jangan. Tadi gitu? Cang ping sasur, ping 40 ngidang ngigel. Abulan. Abulan. Loh, ini drama tuh. Paling laris, cang kemu mai menghibur masyarakat. Wah. Sing madem cuma. Kurang ancangnya nyek ada nyangkut. Oh, karena lais drama. Bet lais. Berarti cang, gitu. Cang ngerti. Oh. Men mara apa orang ci mesti getakan, apa orang ci mesti bangké apa? Calonarang. Mara-mara tuh. Ci mara-mara bungut ci ngawag nak getakan serem ci lemah beler apa dah wang biasa bunga orang Calonarang ini dengan getakan, kalau getakan bangké sama tanam. Cuma cina ada gitu. Awak, diri mau serem. Bengong ci orang cang. Oh, digetakan? Dong orang gitu, belum mau Sing orang itu. Serem. Serem. Bangké matanem. Bangké matanem. Men. Serem tuh. Men. Ini udah balik gitu. Baik. Baik, ini getakan. Digetakan kan serem gumi ini. Wah, ini sing nawang. Bangké matanem. Matanem Bali, konyang nawang serem. Bali, konyang nawang di Bangli sing ada bangké matanem. Men? Bangké medengdeng mereka. Ya mau campah pakai medengdeng ke maksud ini? Bangkén dongkang, bangkén cicing. Lempung awal siapa orang tidak bangké mata di Calonarang itu matanem bangké mata. Hah? Seger nih. Adi ini takonnya nyaman jadi anjingan. Bangké mata? Bangké mata, matanem. Aduh, di Bangli bangké lebeng ngerebut. Bangké apa? Bangkén kuling. Dia cicak salam-salam. Cara ngejakin nakutin jelema. Sing, di puan. Sing nakutin, ada ci nawang getakan. Jangan ulah sih. Kok mainnya, men? Bah, orang getakan itu pun malah drama. Sing tadi awai duai. Men? 3 bulan, 4 bulan tuh. Mara man drama. Mara man drama. Yang sing itu? Sing man. Karena? Lain. Oh, full jadwalnya gitu maksudnya? Full jadwal. Oh, pidan berarti sing ada ngalang. Yang ada. Paling lais. Drama ini. Drama paling lais. Pidan. Pidan. Menjadi. Sing ada ngupah. Kete, kete. Gue kena cangke masyarakat. Bo, gue kena? Empat kali ken drama. Gue, gue mati yang kena, cang. Cang, cang. Ijo lah aku ngalih gaé. Cang nyakit hati, cang lah dia. Ngadi nyakit hati awak cai, pelih dari beragina drama. Drama lén bojak liu, misi telemah, misi mall. Ini orang cing balik lemah ajak liu mall. Makanya saya tunggu pada drama gong. Itu jawabannya. Oh, bisa ada ngupai? Emang. Pemain ya liu. Liu. Bin mall. Mall. Nyong orang. Mudah kelekan. Dia ngomong kata, apa yang pergi no, pidan liu. Hah? Sing mahal orang ci. Dia mula sing mahal, lagi sing dan upah. Sing dan upah. Tak engken. Bukan karena mahal. Karena? Nih, semeton ada sentong. Ané nonton, Dani. Hah? Nyén jedeman ini. Pergi no drama nih. Hah? Onyang suba berangkat. Pemain drama itu. Adi ci aluh, kada cara matakon sekan ci kemu lah. Cang ngomong apa ada. Cang udah cenik muni nak demen meli drama tuh. Apa ini tuh? Hah? Cang ngomong apa adanya. Yudana ngoko uli ubung. Raja Gila. Oh, Raja Gila. Ada, Bo. Ané uli ubung. Ada, Bo. Mah, suba DPR. DPR ajak mana tuh? Hah? DPR apa? Ah, susah. Men? Itu DPR pemerintahan. Men tuh DPR. DPR. Oke. Dalam puri. Kemudian itu mati. Tidak mau mati gedean. Kan nanti DPR pakai rakyat. Oh, Yudana mati tuh. Mati. Oh, di gangsar ada I Gingsir. Gingsir maluna gangsar menyusul. Menyusul. Bom ditu dari MPR. MPR. Bom linggih Merajapati. Kemudian itu mati. Ajak dua tuh. Oh. Seniman Gianyar majambul mokoh favorit cang. Dadap. Dadap. Ah, Dadap MPR sing, DPR sing. Men? Konen makedatan. Iya. Itu di Goa Lawak. Nah, engken. Nu kambang itu. Nah, engken. Mati. Oh, mati, oh, mati di balik-balik. Tidak ada mati. Tidak ada mati. Nah, nyaman juli Bangli. Nyet, Dolar. I Dolar. Ah, I Dolar penegakan R3. R3. Bu melinggih di rong telu. I Dolar. Mong. Oh, berarti pemain drama pokoknya. Orang pemain drama nih makejang mati, bom ngalih dalam puri, magerudukan saling peliwat kamu. Apa kada ngalih, oh, kada ngalih. Sing mau benar, cang mau takon sekan sih, kamu mau Cang ngomong apa adanya. Iya, udah, nih. Mati. Gangsar Gingsir. Mati, mati. I Dadap. Mati. I Dolar. Mati. Konyang mati loh. Makejang mati. Munci benar mati. Ci sing ningeh berita terkini, di anjing anak konyang benawang berita. Di dalam puri jani nak ngai drama gong. Nak konyang dalam puri bengelah pasangan tetap, I Gangsar pasangannya I Gingsir, beditu. I Dadap pasangannya I Kiul, beditu. I Dolar pasangannya I Petruk. I Dolar bengong dalam puri karena sing ada aja ngigel. Bang payu jadi I Dolar ngigel, mau jadi berangkat. Angklung nih bola. Berangkat. Gue mesti bengong. Nah. Cai. Jauh. Dalam puri. Cang. Men, masa cang? Nah. Nah, iya. Sekenang matur mumbung warih Ari Sentong nonton jami. Banyak sakti ning Kerajaan Ari Sentong. Eh? Ledangang deh. Mangkin manten polih. Hah? Kecunduk matimbang wirasa ring titiang. Malih pidan Ida Betara Mesindep. Hah? Hah, ben mani. Hah? Ben mani Ida Betara Mesindep bang, alu cang ayah jani. Deng awang nak tenget san ini mah. Ben tenget ya. Daripada dadi Ari Sentong, ben mani Mesindep. Mesindep. Bang alu cang ayah. Ah, bo, bo caman ngayah jani, ben mani, ben puang cang nyak berangkat ngundang sing. Bro, aman ngeling nak mata posisi cung cang bungut posisi. Sing ada ganjal. Ledangang semeton titiang niki. Oh, nyak, nyak mati tuh. Semeton pedadian Ari Sentong. Oh, nyak mati. Ngujang sing. Man? Mangkin manten polih. Malih pidan 2020. Tahun mangkin titiang iring iratu sareng sami ledang purayang. Oh, nyak si mati. Ngujang sing. Man? Wénten laksanan titiang menawi kirang langkung ampurayang. Oh, nyak mati tuh. Bénjang itu pasal bersin ben puan cang berangkat. Oh, nyak mati. Ngujang sing. Men? Cang sing paling atman cang. Nah, nah, nah. Bareng kemu mi. Ah! Oh, bener. Bakat pedalem, jadi ngujang cang, dia si mati nyén cang, itu mati nyén tawang cang dalam puri. Timpal cine konyang itu cang sing nawang. Masa cang mati? Cang nu sehat, cang nu ngurun nemen kata orang ayah. Bungut cine bareng kemu. Oh, cang mati sing dari majak. Mesing. Yén cai, Wat Runa. Ngujang cang mati. Cang ada timpal. Mesing. Wat Runa gedé bayuné. Mula. Apa sing makena sing ngomong? Nya ngajak sing ngomong nih. Lu ngomong éndah ning jelema tua nah. Malah nak tua jeng matiang. Ci apa terahan apa, Ci? Ada centong cai. Melang nah. Yén nak tua. Mula getih aré centong nah. Da cing enak ngomong nah. Yén cai mula terahan. Ada centong, awas generasi, generasi penerus, generasi orang tua. Jangan coba-coba berbicara, sebelum berbicara berpikir lebih dahulu, berpikirlah secara jernih. Contoh gambaran paling galak. Oh, mara nak tua matiang. Yén cai truna, nganginang, ngawanang, nganang nganjuh pajalan cini, pang sing ada nak tua nglikadin. Matiang. Melang, melaksana nah. Da adepa gumine nah. Da adepa ada centonge ulang laksanan cini. Yén cai ngaku bisa, ngaku dua. Benar cai ini bekangwang kén semeton ada centonge. Belum tentu. Coba pikirkan dengan otak dingin. Yén cai generasi orang tua berjalan ke depan tanpa bimbingan orang tua, jangan coba-coba tidak bisa sukses tanpa dikenal oleh orang tua. Bisa pertanggungjawabkan kata-kata cang to? Cai truna gedé bayu cini, ngidang anak tua. Nih, semeton aré centong saksi. Ngidang anak tua. Yén cang lemah tua ngaé cai, ngolah cang ngidang. Tapi liur. Yén gedé bayuné. Ini cecek kayak tuangan nah. Encang matakon seken ci kemu. Bener matakon seken, tapi sekolah seken tuh makena malu nakon anak tua. Encang kan sing nawang, makanya matakon. Sing dak mendok malu jam. Mendok engkén. Ini kada nelpon, kada nelpon. Aduh. Ya kado kan mengganggu. DJ, DJ burin, baik. Nah, langsung ngomong, langsung. Langsung ngomong dong. Nah, aku ngomong sih yang ngenes ya. Woi, hujan pemangkat sudah. Maksudnya ketokang panjang ngendi? Biar mula ada telepon tinggal geser kan bemang. Nggih. Sing ada telepon, berarti sing ada. Oh, maksudnya nggih? Benih lah. Ini kerang-kerang kerining. Maaf. Bodoh. Padahal ini lampu, eh. Pemesan jak depa lampu gedé nang pabun nih. Kena lampu. Mana apa tuh lecir mana? Oh, sing ada, sing ada ginjal. Sinyal, sinyal. Oh. Ini sinyal. Ini depa orang bilang ada konter buka. Apa, apa? Sila kono. Dah, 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 ganggu, no. Sing ini ada konter. Dah, dah, ganggu orang. Ada. Oh, iya. Dia mengganggu nyama. Mani nelpon sama. Akal, ada kan. Baik. Berantu cinta ngerepotin panitia. Tinggal nih. Iya. Tet, tet, tet. Main apa kena odol. Lah. Om Swastiastu. Nggih. Dari kiri anjing, kan. Sing anu kedan pemerajan niki ring Arya Sentong. Anu, ring, anu, pemerajan Arya Sentong. Orang cang milu dong. Nggih, pedadian niku, contohnya nggih. Cang milu. Niki enten anu, ngelawak serang Blauk. Nggih. Niki ke gong bangsat ngangkluk. Oh, nggih, maaf, nyene. Ah! Buliu cing orang baru takon. Aduh, kadanya, oh, mama. Aduh, mama, mama cicing bangsat ibu. Tadi kurang bisa. Tadi mengganggu. Yé, kéngkén mama gitu. Mencuni papa jemput mama di jalan. Oh, mama lagi ke salon. Ngapain? Oh, kimbrat. Krimbat. Ke salon lalu bawa krimbat. Ane mama. Coba pelih mesti nengke. Krimbat. Aduh, oh, ini kimbrat. Pantas toh, mama ke salon, papa dijemput. Berarti mama dan papa kan ke Nusa Dua toh. Maksudnya Nusa Dua kan? Simpang siur. Miskomunikasi. Aduh, tenang aja, Mak. Aduh, nén malu, Mak. Adi mama sirep aja. Aduh, nén malu, suni kan sing tawang. Pengancang papa, bin, silakan mama maem malu. Heeh, tuh bebinang beten kekebeang, Mak. Ada ci mama papa ngawang wit pinang. Itu beliang tangké itu amal. Nah, udah tangké paling amal. Tenang aja, Mang, nggih. Aduh, nén malu bubuk, Mang. Orang nak ngundi jani. Bin jebet né nganu ngundian, bin jebet. Nah, panggalan dana, Mama. Kéné, cokona Mama sirep, bangsane di ajeng Betara Hyang Guru bacara malu nah. Yang surgen, Papa ngayah, dini di tadi hari Sentong, langsung meluncur pulang. Nggih. Duh, duh. Nak udah sih jani, nganjarang banten dengan lemeng kajang Leon itu Mama Bayu. Dorangan. Engkén, Mama Bayu? Sing tawang, engkén semeton hari Sentong. Nah, nah, engkén. Nén, Hah? Cang sut ngigel. Hah? Ka jumah. Hah? Karena ngembus pengeliakan. Dia mau sombong, mai cing order gitu. Dorang apa sing tawang. Nggih, aja tenang aja, Ma. Nggih, tunggu kedatangan Papa ya, Ma, ya. Tenang aja, nggih, selamat mimpi, Ma. Nggih, Om Santi, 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 Om. Dalam cup, Ma. Oh, lagi Sing nawang ya. Bedik-bedik nelpon betawang ayah ini ngundi kupon misi nelpon tuh nih gitu caranya sih lemah beler. Nah, ngudiang sih ya cang orang namanya nggak kurang ayah. Kapan ada penggalian? Woi, woi. Cicak kuyut. Ente. Ada nak teka. Hah? Urin main? Urin. Hah? Ada nak teka siapa bungutnya jaga nama. Nyén, nyén, nyén. Cang. Gini, gini. Jadi gini. Nih, nih, tulis. Tulis, tulis kan? Baca. Omang baca undian ini. Nah. Nyén dia boleh ngaturang punya. Nyén mau punya ada pica gitu. Oh, itu kan benar orang kan, Rok. Bukan ada mesti nganu telepon, tidak kalau ngundi. Ada bahasanya gede itu belik A. A, A. Enci macin nyok jam 4 meresut, mah. Halo. Halo. Engkén. Ih, mau bading? Mau bading. Yang orang mau bading, petai nyemak. Saya ngorén yang tua meleset bading, ah. Iya, nawang. Ini, apa? Undian pertama berupa lima buah payung dan tiga